Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Saja kaham. Tini chung khub urgent keha press statement chung BSCO ni Mondang Tuimang ni bkhaoh ni khe ma rikhlai lai ha, amid heavy rainfall. Tini chung ma rilaimo ni karon khe over increasing rape cases in Tripura. Thanngnai wo chung nuh ha, Omorpur ni duijon minor broi, broi bsa rao, boyos kasouh ya kho rao, brekhe ye gang rape brao no khe yagmo chung nuh ha, 10 May wo 2023, Boisakhi mela cholai tong phuh. Hing khe chung tre pho no nuh ha, keha college thanngnaima broi Agartala ni, bung pherao phuh wo brekhe in a running vehicle, bung no pho no gang rape khe yagmo, abo dei rao pho chung nuh ha. Hing khe chung nai nai mi, rape case Tripura wo betha din din betha bara ye thanng ha. Abo no tui ye tini chini keha condemnation statement chung BSCO Mondang Tuimang ni dei khe keha statement release khe nailai tong. Rape is a crime in which victims becomes accused. Rape khe keha crime, je crime wo khenaiha ni slái kheyagnaima brao se, kheyagnaima ni sahka se yaksoi suamo betha khe bangmo chung nuh ou. Khenaiha le youh se thanng ou himba kheyagnaima se yakgo kheyagpai khe bung se bini sahka se bangma societies rao pho yaksoi susamo chung bangma zaga wo chung nuh ou. Rape is a rape. Rape ni, rapist rao ni, criminals rao ni kuno community, religion or tribe hing ye brao kroi. Chung rapist no, rapist hing khe se nai ou, chung ro kuno communities, feeling chung dalok song ya khe toing khe no chá ou, ebong chung dapho dalok ya. Main tini ni agenda khe ar se, phainai Sukrobar, 19th of May, phuaing ni 8ta rao ni ching yo chini bo Mondang Tuima Regional Committee, BSCO, and other societies ba other organizations rao ni initiative bai chung Chailengta Bazar ni ching yo to SDPO office, Chailengta Police Station samo, through SDPO to all the Superintendent of Police, SP, across state, atta jela wo chung keha deputation, krak khorang bai khe mass rally khe ye Chailengta Bazar ni ching yo thanng ye chung keha deputation ba chini khadumo rape case no tui ye bo je thanngnai chini Bru broi mangnoi no rape khemo no tui ye, gang rape khemo no tui ye chung keha deputation khorang tor khe brouh bang khe chung hohom dodom khe ye Chailengta Bazar koli ri ye chung keha deputation ri thanng tong ou. Abo ong ba ye abo deputation no nrao joto takhu khurao no pho phai ye maising phainai hing ye ang nrao no tini Mondang Tuima BSCO ni secretary hing khe se Central Executive Committee ni member hisabe nrao joto no kabang se. Joto takhu rao, asuh sapai pho, nrao jodi saoh wo thui tongmo se jodi ong khe, nrao bo thui chini ni khe tung ye khasamo jodi se ong khe, nrao joto abo 19 tarik May Sukrobar wo phai ye maising phainai hing ye ang chung ou, phaimai wano hing ye ang chung ou. Himba jodi phaimai ya se ong sing khe, nung nijer kla phung tongthou, broi phung tongthou, nrao nijer nijer no hijra othoba napunsak hing ye kose lanaima ni baoh nrao joto ready tong di, chung nrao no abo ching khe hijra hing se chung address khe nai ha. Joto tini takhu rao, nrao no bono kabo ou, date ta pau di, chung Bru pho, we are also not wearing bangles in our hands, chung pho yak to yak sokai tongmo ya, sara Tripura manang siya nai nang, brekhe Bru rao pho brekhe khaba khe ye chung pho jati yo khasalai ye chini odhikar ba fight khe ma, fight ni somoi yo khe chung fight khe ni rung ou pho chung joto no phnuh naima keha din souhpai tong ha. Ang bai nrao joto no ang kabung ni mchuphi ou. Nai di, thanngnai chini je skang ni generation, chung brao no bangma manoi yo dus ma ri ou, je achoi achoi song saoh wo le ar khe ong tong ou, ar khe souh tong ou. Himba brao ni abo mistake rao ni karon no tini chung bo poristiti, bo condition no hing ye chung brao no dus ma ri ou. Himba tini ang samchumo khe, taoh wo le it is my generation, it is my time. Tini nini time se. Ang ye bo je chini time no chung brekhe kaham khe bo time no chung utilize khe ye chini next generation no jati yo keha kha maya onglaimo chung ma suh khe yaphaih khuinang naima nang ou, yaphaih khuinang mai no abo chesta chung kintu khelai nang ou. Are khe next generation ni brouh pho chung no yaksoi tuisa ye chini mmung rao bo chini bsu bthai chini abo generation no jodi chung no yaksoi tuisa ye jodi se chung no ktu khuinangmo hing si khe chung aboro maha pho khe mai ma kroi. Ang bai nrao joto takhu rao no ang yak khlum ye nrao joto no sa ou je khe pho no bo chini 19 tarik May 2023 bo je chini mass deputation boro nrao joto no phai ye maya phaimani bai ang tini joto aini takhu BSM, BSCO, hing khe se Chudri mthoh ni pho, mahamang ni phai ou, brao joto ni pokho theka, ebong Tripura ni both ST, non-ST, Bengalis, General, Muslim, Hindu, Christian, joto ongso ni brouh no, rape mani to rape no, joto ongso ni brouh no ang kabo ou, hing khe tini bo je tini phainai joto chini organization mthoh thai khe, ang nrao no khaphang khakchangmo bai 19 tarik ni yo chini mega mass deputation wo phai mai ni ba ye, ang nrao joto no khaphang khakchangmo bai kabo ou, joto no khakchang.